Do wykonania koszyka takiego jak na filmie będziemy potrzebować nożyczki, śrubokręt, zapalniczka, szydełko w rozmiarze 4 mm, około 200 m sznurka poliestrowego 5 mm, skórzane dno o wielkości 12 na 21 cm, dwa paski o długości 40 cm, pasek regulowany na ramię i dwa uchwyty boczne, klapka o wielkości 7 na 22 cm. Zaczynamy od oprzycia dna. Na samym początku musimy zostawić sobie dłuższy kawałek sznurka, około metr lub trochę więcej. Będzie nam potrzebny do estetycznego łączenia rzędów. Dno obszywamy robiąc na przemian półsłupek i dwa półsłupki. Do zamknięcia ostatniego półsłupka użyjemy luźnej końcówki sznurka. Odkładamy na chwilę nitkę przewodnią i zastępujemy ją tą drugą. Przeciągamy końcówkę całkowicie i zamykamy okrążenie. Oprzycie dna gotowe. Kolejne rzędy będziemy wykonywać na przemian na prawej i lewej stronie. W kilku prawych rzędach będziemy symetrycznie po bokach dodawać po jednym półsłupku. Możesz sobie zaznaczyć te miejsca kolorowymi znacznikami lub odznaczającymi się nitkami, żeby nie zapomnieć. Od tego momentu aż do końca okrążenia będziemy korzystać z nitki od strony motka. Zaczynamy pierwszy rząd jodełkowy na prawej stronie. Wbijamy się w środek oczka pierwszego półsłupka i pod tylną pętelkę. Przeciągamy sznurek, nie zamykając półsłupka. Wbijamy się w kolejne oczko. Przeciągamy drugą pętelkę i zamykamy. Wszystkie kolejne półsłupki będziemy robić w następujący sposób. Zahaczamy szydełko o nitkę z poprzedniego półsłupka. Wbijamy się w kolejne oczko. I przeciągamy sznurek przez 3 pętelki. Jesteśmy w rzędzie z prawej strony, więc nie zapominamy o dodaniu po jednym dodatkowym półsłupku na każdym boku torebki. Czas na pierwsze jodełkowe zamykanie okrążenia. Kiedy mamy wykonane już wszystkie półsłupki z okrążenia, zamieniamy nitki i łapiemy za luźną końcówkę.
Zahaczamy szydełko o pętelkę z poprzedniego półsłupka i wbijamy się pod tylne nitki pierwszego półsłupka. Przeciągamy przez wszystkie pętelki i wyciągamy nitkę całkowicie. Przeciągamy ją pod oczkiem pierwszego półsłupka. Wbijamy się od dołu w miejsce, z którego wychodzi sznurek i przeciągamy go całkowicie. Dzięki temu mamy estetyczne łączenie rzędów. Kolejny rząd wykonujemy na lewej stronie ściegu. Musimy pamiętać, żeby okrążenia zawsze szydełkować nitką od motka, a nie luźną końcówką. Pierwszy półsłupek robimy w drugim oczku od nitki, czyli od zakończenia rzędu. Wbijamy się w pierwsze oczko, tak aby mieć nad szydełkiem 3 pętelki. Przeciągamy sznurek. Wbijamy się pod kolejne oczko i wyciągamy drugą pętelkę. Zamykamy półsłupek. Wszystkie kolejne półsłupki robimy dokładnie tak samo. Pamiętaj, że jeśli jesteś na lewej stronie, nie musisz martwić się dodawaniem oczek. Każde łączenie rzędów robimy na tej samej zasadzie. Podmieniamy końcówki sznurka, zahaczamy szydełko o nitkę z poprzedniego półsłupka, wbijamy się w tylną nitkę pierwszego półsłupka, przeciągamy sznurek całkowicie i zamykamy oczko. Obracamy robótkę i znowu jesteśmy na prawej stronie. Wbijamy się w drugie oczko od zakończenia rzędu, pamiętając, aby mieć nad szydełkiem 3 pętelki. Wyciągamy sznurek, wbijamy się w kolejne oczko przeciągamy i zamykamy. Pamiętaj o dodawaniu oczek na bokach.
Powtarzamy dokładnie to samo, co w poprzednich rzędach. Przy tej wielkości dna ja zwykle robię 17 rzędów. Oczywiście, jeśli masz taką ochotę, możesz zrobić ich więcej. Również od Ciebie zależy częstotliwość rozszerzeń. Ja robię to 7 razy w co drugim rzędzie. Dzięki temu torebka za bardzo nie rozchodzi się na boki i ma ładny kształt. Dla lepszej estetyki możesz obrobić górny brzeg torebki oczkami ścisłymi. Pamiętaj o zabezpieczeniu nitek. Kiedy korpus torebki jest już gotowy, możemy zacząć montować skórzane elementy. Dzięki nitom skręcanym jest to bardzo proste. Trzeba tylko równo wymierzyć wszystkie odległości i użyć śrubokrętu. Przeszycie klapki zawsze zostawiam na koniec. Dzięki temu mam pełną kontrolę nad tym, co dzieje się od frontu torebki. Kiedy jestem pewna co do jej umiejscowienia, przyszywam ją oczkami ścisłymi do korpusu. Dobrze sprawdza się do tego trochę mniejsze szydełko.
Kiedy wszystko jest tak, jak powinno być, oczywiście zabezpieczam końcówki, żeby nic się nie rozpadło. Jeśli chcesz, aby Twój koszyk miał dodatkowo pasek na ramię, musisz równo na bocznych krawędziach przykręcić uchwyty lub wpiąć okrągłe karabinczyki. Koniecznie daj znać, czy ten tutorial pomógł Ci w wykonaniu tej torebki. Będzie mi bardzo miło, jeśli dasz łapkę w górę i zaobserwujesz mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe. Dziękuję za oglądanie i do następnego.